það sem við vorum komin í þessu útfærslu á þessu hérna dæmi, það sem við erum að búa til innan reiknileika okkar, að við vorum komin með niðurteljari hérna. Við gátum spurt eitthvað og við gátum svarað og við gátum, ég gat þetta, og fengið eitthvað og já, við vorum með einhver stig hérna eftir einhverju stigaformúlu, en við vorum komin á þann stað sem við þurftum að skrá okkur inn á stigatöflu. Og til þess ætlum við að nota það sem við vorum að sjá á það, sem var local storage, sem ætlar þá að vista stigin hérna, hlaða þeim upp þegar við opnum síðuna og leyfa okkur síðan að hreinsa út það sem í í stigatöflunni. Þannig að við vorum með þessi föll hérna sem ætluðu að vista, hlaða inn og hreinsa úr local storage. Og það sem við getum gert, að við þurfum að importa þessu hér. Við vorum síðan með eitthvað í HighScore sem við vildum hlaða inn stigatöflunni og við vildum geta hreinsað út. Þannig við ætlum að láta HighScore hérna útfæra það að nota storageið. Þannig að storageið, við ætlum að nota það bara eins og abstraction ofan á eitthvað storage. Þannig að þetta hérna storage gæti líka verið eitthvað sem maður myndi nota vefþjónustur til þess að geyma og sækja þessi gögn úr vefþjóni. En í okkar tilfelli ætlum við bara að nota local storage. Þannig að þá erum við að abstrakta það á bakvið þetta hérna interface. Þannig að HighScore notar þetta til þess að hlaða inn og gera þetta og veit ekkert af því hvernig útfærslan er. Þannig að hann erum við að nota móduluna til þess að fá fram í raun þetta encapsulation. Þannig að það þá spurning hvað er best fyrir okkur að byrja. Við vorum alltaf komin hérna, þannig að það er líklegast best bara að byrja á því að geta slegið inn nafnið og ekki reloada síðunni hérna, þannig að við þurfum einhvern event handler á þessu. Og það þá eitthvað sem við útfærum hérna í leiknum okkar. Fá kannski mikið með aðeins sem við sjáum aðeins meira á skjáin hérna. Kannski svona. Þetta flott. Þannig að þá erum við með þetta hérna onSubmit score og það á síðan að eins og við vorum að nota CSS og klassa til þess að breyta í raun UI-in okkar hérna. Þannig að þetta raun bara að nota CSS og fela og hérna reyndar að kveikja á einhvern timer. En þegar við notum þetta onSubmit score þá ætlum við að fela síðan þetta og hérna, já við vorum byrjað á því, við vorum gera þetta og svo ætlum við að gera skrá hérna og þá getum við byrjað aftur upp á nýtt. Þannig að þá fáið aftur, byrjaði leikinn og gera þetta hérna. Þannig að þetta submit score þurfum við að tengja við result formið okkar og það þá bara hér eins og hérna þetta score form okkar. Þannig að þá getum við bara gert hérna, fundið þetta result form .add event listener, það submit líka og þá ætlum við að segja bara on submit score. Þannig að þetta hafi sér bara nákvæmlega eins og þetta hér. Við tengjum okkur á formið sem hérna á bakvið, sem við erum að birta hérna núna. Það þetta hérna form. Button hérna mun submitta því, enter submittar því þegar það búið að skrifa eitthvað inn, af því að það required hérna á labelnum, á inputinu segi ég. Og ja, megum hafa þetta svona. Þannig að þegar við keyrum þetta hérna, þá ætlum við ekki að gera sem default, sem þá í raun þetta að hérna þetta, heldur nú getur verið gott líka að fara hérna og stytta spilatíman okkar, voru ekki með einhvers staðar sem breytu. Það var bara hér jafnvel. Hérna segjum bara spilatíminu 2 sekúndur. Þannig að við erum að vera mjög fljót. Nú getum við skrifað, ok, hérna það eitthvað að gerast, já, við ætlum eftir að vista. Klassískt. Þannig að byrja leik. Ok, skrá á stigatöfluna. Ok, og núna förum við aftur.
en það er engin stig ennþá skráð þegar við skráðum þau ekki. Þannig að það sem við ætlum að gera þá er að finna nafnið á viðkomandi og það er úr þessum input rate sem við erum með hana, þessum hérna og hann heitir, hann er náttúrulega bara á forminu, þannig að við sækjum bara formið úr þessu sem er í raun bara vísar beint í formið sem er utanum hérna þetta tvennt. Finnum inputið þar, finnum nafnið þar og síðan ætlum við að segja við vorum með stigin sem við vorum að reikna einhvers staðar hérna score, það var hérna, þetta eru stigin sem við erum að fara að bæta við síðan ætlum við að vista og þá ætlum við að vista þetta, já við verðum að vista, við erum ekki með neitt hérna til þess að vista, þannig við verðum að fara beint í storage-gaurinn og við ætlum að vista nafnið og stigin og þetta er það sem við ætlum að vista og þá hérna þurfum við að útfæra hvernig við vistum það og síðan ætlum við að núllstilla leikir okkar þannig að við getum byrjað aftur þegar við sáum að hérna, svarið okkar var hérna þannig að við ætlum að segja bara total jafnt 0 og correct jafnt 0 þannig að hérna erum við búin að þá núlla stigin í þessu og getum þá byrjað nýjan leik með því að segja fela niðurstöðunar fela hérna verkefnið problemið og birta byrjunartakkan aftur síðan þurfum við að birta síðan, við þurfum að uppfæra líka stigatöfluna þannig að látum þetta liggja milli hluta hérna og útfæra hvernig við ætlum að vista og sækja gögnin hérna og þetta verður í raun ekkert svakalega flókið þannig séð þannig að þegar við erum að vista þá viljum við bara vista eitthvað sem við ætlum að kalla við ætlum bara að vera með eitthvað to save og það er hlutur sem inniheldur nafn og points þetta er það sem við viljum vista og við viljum bara segja hérna local storage set item og þá erum við með hérna key hérna sem við ætlum að vista undir og við ætlum að segja JSON stringify to save en hérna er þetta eitt þá sem náttúrulega gerist er að við erum þá að vista bara nýjustu stigin þannig að með þessu er alltaf að skrifa yfir þannig að við þurfum í raun og veru að ná í stigin sem eru vistuð þannig að það er eitthvað sem er hérna sem við sækjum úr load og það er hérna raðað fylki af svörum eða tóma fylkið ef ekkert vistað þannig að við þurfum að sækja það og við þurfum ekki að gera þetta svona heldur þurfum við í raun að segja saved push á þetta þannig að við setjum þetta aftast á fylkið og síðan segjum við stringify á fylkið þannig að við vistum fylkið undir lyklinum og þá þurfum við að sækja það héðan og við gerum það í raun bara með því að sækja þetta sem JSON-ið úr þessu þannig að það er local storage get item local storage key þannig að við fáum þetta núna og þetta er sett annarkvort hérna tómistrengurinn og gefur okkur þá ekki neitt eða þetta er þá þetta vista fylki sem við vorum búin að skera þannig að það getur sagt scores er jafnt og JSON parse JSON og ef að þetta er í raun JSON parsa tómastrengnum þannig að við prófum það hérna það gefur okkur exception þannig að við ætlum að setja þetta inn í hérna, gefum hérna result sem er þá tómustrengurinn eða bara null, óskilgreint gefum try gerum result jafnt og JSON parse scores as
JSON, catch einhverja villu, getum gert hérna console error, villa í JSON, eitthvað villa. Og ef það kemur þá upp villa þá viljum við bara skila tóma strengnum. Hugsanlega viljum við þá líka samt kalla í clear, þannig að við viljum hreinsa út þessi ólöglegu gögn. Þannig að þá getum við hugsanlega vistað seinna meir. Já, þannig að hvort yfir þetta séð þarna fyrir neðan. Ok, þannig að þá result orðið eitthvað. Þannig að þá getum við sagt scores jafnt úr result eða bara hreinlega hérna return result. Result. Og þá segir raðað fylki af svörum. Þannig að þá er raðað því leiti að hérna hæsta á líklegast að vera efst. Ég myndi draga þá ályktun af þessu. Þannig að þá getum við kallað því að þegar við vitum að þetta er fylki, við reyndar vitum það ekki, hérna, við getum sett annan varnagla hérna, if ekki array is array result, þá ætlum við bara að skila tóma hérna. Þetta er þá út af því að við vitum ekki, notandinn gæti farið og breytt í local storage hvað er til staðar í þessari geymslu sem gæti ruglað í hérna í forritinu okkar, og þá er þetta út af því að þetta er að koma inn sem einhver gögn frá notanda, og þá er það bara fyrsta reglan þegar maður tekur við einhverju frá notanda er ekki að treysta neinu og gera ráð fyrir að það getur bara verið í einhverju tómu tjóni. Þannig að við getum haldið áfram að bæta við einhverjum fleiri svona varnöglum hérna en látum þetta gott heita. Þannig að hérna viljum við raða þessu þannig að það sem við séum með flest stigin sé efst, og þá getum við notað sort, og sort tekur inn í A og B. Og við skilum gildi sem er þá hérna negative value eða first argument is less than second, 0 if they're equal, positive otherwise. Þannig að þá skilum við þessu svona, þannig að við segjum í raun B points minus A points. Þannig að þá mun raðast þannig að alltaf það sem er með flest stig bublar upp. Og svo að lokum þá þurfum við að útfæra þetta, og það er þá í raun bara þetta seinasta kall í local storage sem er remove item local storage key. Þá erum við búin að útfæra þetta og til þess að uppfylla hérna, þá getum við fært þetta svona og leifum þetta svona. Þannig að þá erum við búin að útfæra í raun þennan storage gaur okkar. Þannig að þá ættum við núna að geta farið og klárað eitthvað leik hérna. Ég fekk 0 rétt. Ok, og þá ættum við að geta farið hérna í application og kíkt undir local storage, og þá erum við með hérna eitthvað, hreinsum út þannig að við séum ekki með eitthvað annað hérna úr einhverjum öðrum verkefnum sem ég er að vinna. Ég ætla að heita 123 og nú er ég hérna með name 123.0. Þannig að ok, 123.0 aftur. 8, ég kann þetta. 75. Ok, þetta er kannski aðeins hérna. En sjáum allavega hérna fekk ég 100 stig og svo ætla ég að heita eitthvað annað núna, ég ætla að heita ASDF. En nú erum við komið nokkra færslur hérna inn og þetta er í raun að vistast rétt, en þetta er óraðað hér af því að við erum ekki að vista raðafylkið. Við erum að raða því eftir að við sækjum það. Reyndar raðast það hérna, þannig að við sjáum í raun að þetta fór efst hérna því að það mun í raun fara að sækjast, þannig að það mun vera raðað með nýjasta síðan neðst. Og nýjasta gæti verið hæst, en út af því að þetta raðar því, þetta bæti síðan nýjasta stakinu við. Þannig að núna viljum við þegar ég reloada síðunni hérna að þetta birtist hérna og þetta birtist síðan jafnóðum þegar ég skrái þetta á stigatöfluna að þetta birtist þar. Þannig að þá getum við notað þetta high score hérna, þar sem að þetta á að hlaða inn stigatöflunni og þetta á að hlaða inn stigatöflu fyrir einhver gefin gögn. Og þá vorum við með hérna í byrjun að við erum í raun að finna
þetta, við erum að finna skorinn hérna sem er þá engin stig skráð og við erum að finna síðan takkan hérna sem að hreinsar stigatöfluna og hérna erum við með einhvern klass sem heitir highscore og þá erum við með hérna það sem við erum að búa til hérna event listener að við erum að segja this.clear.bind this það sem við rifjum upp hvað við vorum að fara yfir í seinasta tíma það sem að this getur verið til vandræða þegar við erum að vinna með hluti ef við gerum þetta ekki þá er this.clear bundið en mun keyra með global scope þegar þetta hérna keyrir. Ef við gerum bara hérna console log this og við keyrum þetta núna og við skoðum hvað gerast hérna. Þannig að núna fáum við this sem highscore sem er í þessi klassi eins og við gerum ráð fyrir. Þannig að ef við fjarlægjum þetta og vistum og keyrum aftur þá það allt í orðin bara takkin sem við ýttum á. Og þá ekki vitlaust eins og ég sagði áðan, þarna þriðja tilvikið af þessu hvað this getur verið bændað og það út af því að það var smellt á takkan og takkin initiate þessu, þá this bundið við takkan. Þannig að þetta ekki það sem við búumst við, þannig að við þurfum hérna að gera this.clear.bind á this sem þá úti þegar við erum í konstruktunum vísun í objektin sem að verða til hérna þegar við köllum í þetta. En það sem við viljum gera hérna að hlaða inn stigatöflunni og þetta það sem við viljum gera í byrjun. Þannig að scores þá bara load, ekki þaðan heldur hérðan úr storage. Þannig að nú erum við búin að importa þessu hérna og þetta stigin okkar og síðan viljum við hlaða inn stigatöflu fyrir gefin gögn. Þannig að svo viljum við bara segja this.highscore scores. Þannig að þá sækjum við gögnin úr geymslunni okkar, fáum það sem fylki, raða fylki, sendum það síðan áfram í highscores sem sér að hlaða inn stigatöflunni. Þannig að ef við gerum það næst, þá erum við með þennan raðalista en við viljum ef data length 0, ef það engin stig, ætlum við bara að hætta. Við þurfum ekkert að gera ef það engin stig. Annars viljum við nota empty sem hérna úr helperunum. Þannig að við erum með hérna sem að tæmir börn úr elementi. Þannig að við ætlum að fjarlægja allt úr scores. Við ætlum að gera empty this scores. Síðan ætlum við að ídra í gegnum data. Þá fáum við item. Við getum líka gert svona. Við getum gert name points. Og það sem við erum að gera hér að nota object constructing á item sem hérna. Þegar ef við gerum þetta svona, þá erum við að fá item og itemið þá hvert stak í fylkinu okkar sem hérna í application. Þannig að við erum með þessi gögn svona. Og fyrir hvert stak erum við að fá þetta hérna item. En við getum stytt okkur leið hérna og sagt bara við viljum fá name og points út úr þessu beint. Name og points. Þannig að hérna verðum við að gera þetta í einu skrefi í staðan fyrir að segja til dæmis item og segja síðan const name points jafnt og item. Þá þetta bara út af því að við getum bara nota substitution hérna. Þetta þetta. Þá getum við sett þetta hingað. Nema þetta verður ekki skilgreint sem const en þetta pattern sem maður sér oft þegar maður að fara svona gegnum stök í fylki. Síðan viljum við búa til element sem eiga þá að vera til þess að halda utan þessi stig og ef við skoðum þá við hverju CSS hérna gerir ráð fyrir, það number og name. Þannig að við viljum búa til eitthvað number el og það þá el helperinn úr þarna dótinu utils
helpers heitir það, já. Það á þá að verða með breytunar points og svo með bara stig, strik, stig. Þannig að þetta segir okkur bara hérna, þetta sjá, hvað heitir þetta ekki, hérna, sjá, þetta nú eitthvað, import empty from helpers, svona, laga þetta, fix all auto-fixable problems. Þannig að þá erum við búin að búa til element sem er í raun span, sem er með textan stig og við ætlum síðan að setja réttan CSS klass á það. Þetta var number og svo erum við bara búin að gera það sama fyrir name. Name og það verður span sem segir bara name hérna. Við þurfum ekki template string og það verður name. Síðan ef við skoðum HTML-ið, engin stig skráð hérna, en ef við skoðum, já, það er kannski ekki gefið neins staðar, high score, nei, en með því að nota í raun bara OL í staðan fyrir UL, þá getum við sem sagt fáið ókeypis 1, 2, 3, 4 til þess að telja í raun í hvað sæti viðkomandi er. En við gerum bara nýtt OL lista hér, bætum síðan við nýju elementi sem er þá bara sem er listað þetta með og það er þá fyrst number og síðan name og já, það er þá bara nema við möttum að bæta þessu síðan við scores, append child og L og þetta er náttúrulega að vera fyrir utan foritsið, svona. Já, þetta er bara number L, name L, svona. Ta-ta! Þannig að núna, þegar við hlöðum inn, þegar við byrjum leikinn okkar hérna í index, þá vorum við að kalla í high score load og það er að gera þetta þegar við byrjum. En nú er spurningin hvað gerist ef við ASDF hérna er einhver villa, eitthvað komið upp á. Sjá. Byrjum við. Það er ekki að lótast, þannig að við þurfum einhvern veginn að þetta er að vistast, en við erum ekki í raun að lóta gögnunum aftur eftir að við erum búin að klára leikinn okkar. Þannig að þá þurfum við að gera það. Þannig að þá sækjum við í raun bara Þá þurfum við að sækja hingað í raun high score líka. Þetta farið að vera svolítið orðið svolítið svona samtvinnað allt saman hérna. En þannig þá getum við gert svona. Þannig þá þurfum við að búa til high score og lóta high scorinu eftir við erum búin að seifa. Þetta hérna vistar eitthvað í local storage. Þetta hérna sækir úr local storage, hleður síðan inn úr local storage og hleður því inn í stigatöfluna. Þannig að núna, ef við byrjum leik hérna og þetta var eitthvað skrýtin spurning og við erum hérna seta x, þá er seta x komin hérna neðst á töfluna og svo seta x tvöfald af komin á töfluna. Þannig að núna er seinasta sem við erum eftir er að hreinsa
þessa stigatöflu. Það er hér. Við erum með vísununa í þetta hérna og við vorum búin að finna út úr hérna clear this og þá þurfum við að kalla á hreinsa úr datadótun okkar. Við þurfum að empty this scores, tæmum úr stigatöflunni hér. Við ætlum að segja aftur, það eru engin stig og við ætlum svo að fela takkan. Þannig að við getum ekki verið að ítrekka að vera að íta á hann hérna. Þá þurfum við reyndar að samanskapi að segja passa upp á hérna að hann sé sýnilegur. Þannig að þá þurfum við að fjarlægja þetta. Þannig að núna komum við hingað og hreinsa, engin stig skráð. Við byrjum leik 9. Yes, ég fekk 100 stig. Og ég skráði mig á stigatöfluna. Býttu nú við. Eitthvað er bilað hér. Já, við glemdum að hreinsa út úr local storage-inu líka. Þannig að við þurfum að gera það líka hérna. Við þurfum að kalla í clear. Og nú er þetta svolítið skrítið. Kalla í clear inn í fall sem heitir clear. Þannig að ég er bara byggjað á sínlausnin sem ég ætti að gera. Ég gerði þannig með árið sko, en hérna þetta er eitthvað sem mætti klárlega breyta og laga. Þannig að núna getum við gert þetta hreinsað, byrjað og í raun við sjáum hérna það er ekkert í þessu, við skráum okkur, það kemur eitthvað inn í local storage og við erum komið með eitthvað svona útfært forrit sem er að vinna hérna. Þannig að þetta er svona tekur saman allt þetta sem við erum búin að vera að gera núna í haust. Nota CSS, nota þessi tól og tæki, nota JavaScript, nota alls konar virkni í JavaScript, bæði klassa, ekki klassa, nota modules, nota local storage og alls konar. Þannig að, já, gott í dag.